¿Y cuál es el verbo estar en quechua? El verbo estar en quechua, pues, es el verbo kashei. Pero como yo digo, yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, ellos están, ustedes están. ¿Cómo podría decir esta expresión en el quechua? Quédate en este video y te voy a explicar cómo puedes hacer. Pero antes de ello, te voy a sugerir que compartas este video para que más personas aprendan a hablar el quechua. Cuando nos encontramos con el verbo estar en quechua, hablamos directamente de esto, el verbo kashai. Y matas kashai kanma es el verbo estar. Ahora, para yo conjugar en primera, segunda, tercera persona singular y plural, utilizo lo siguiente. En la primera persona digo noka kashani, yo estoy. Noka kashani. Noka kashani, yo estoy. Segunda persona, kan kashanki. Kan kashanki. Y mata kama kan kashanki. Tú estás. Kan kashanki. Tercera persona, pai kashan. Él o ella está. Pai kashan. Luego tenemos a la primera persona, en este caso plural, incluyente, no kanchis kashanchis, no kanchis kashanchis. Luego encontramos el no kaiku kashaiku, la primera persona, pero en el modo excluyente, no kaiku kashaiku. Luego encontramos el kankuna kashankichis. Kankuna kashankichis es ustedes están. Kankuna kashankichis, ustedes están. Y por último encontramos el paikuna kashanku. Paikuna kashanku es ellos o ellas están. Entonces, estimados, esta es la conjugación correcta del verbo estar en el quechua. Si tú quieres decir, por ejemplo, noka onkoska kashani, noka y aquí pongo onkoska kashani, kan onkoska kashanki, pai onkoska kashan, no kanchis onkoska kashanchis, no kaiku onkoska kashaiku, no kankuna onkoska kashankichis, paikuna onkoska kashanku. Lo mismo puede pasar, por ejemplo, con amargo. Yo digo noka piñasa kashani y tú puedes completar cada una de estas conjugaciones. Esto es el verbo estar. Llegamos al final de este video y espero que hayas aprendido el verbo estar en quechua. Y no te olvides de compartir y suscribirte a nuestro canal de YouTube y Facebook y las demás redes sociales. Nos vemos en un próximo video. Tupac Unanchiskama.